Sebelum nonton video klip, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalain. Daging burungnya gurih banget. Daging burungnya gurih banget. Daging burungnya gurih banget.